Mwacho muligeria gusi voice ndeto turasanga omugano gete mokego gaiga chinse chige chiabonege entongerige kuruko borogi kiaberige okwana gusiasa matuka mange ng'oborogi mbori gusi bagusia banta yani etagnera bagusi babwata mangana yoborogi bantu bali twakinete maiga ke chimelene obunanche enga kiakara ke chistori njiri chiakabero kwe ng'omonto gete nataretigwe monto geta barogi mbao yani situation area zitapaka gusinga kinere by the way onye mukonyora yachita abantu bakaraito sana abangina abantu bareko confused no n'umuntu agoroka n'umungina ya eliminated but that is a tag yabereke gutigara ase omugusia senga kintambe timaitinga do you believe ng'oborogi mboro ahebu n'omuntu ondigere tiga nando kugocha gusi voice no minute ngaba gusi osoborogi mboro gusi you know nakorto mugano yo momo ngwana gitatete ngo mwana wega wika ngakete form 4 agatarigwa nani ibintu bingi biyani tagiye mangana borogi yaberike kubasana gusi mungona yo mo ishabikirito ya gusi voice one of the people who watches these clips as a channel ya gusi voice akanga keresimya ngate magnite you know there's a story I want to share njenkoro kunyagete menyete chinsa mo cha USA nimbwato mugano gete ntagete maybe one of these fine days I can talk about it mulinkindu akateba ngere bakineto bugimo sana kiba kina kurunse botaka ne bintu nebyo lakini egaikenga kemo isaga sira bugatigarana ngina ina abere kubatkini babera bantabane lakini sana staka igora chinchere cyaya kagenda chinsa mu cya USA asogo chikweligeria bono okore myake menge gasi sanse ma USA ago ituma butukona mugaso agataka go chinche community nabo igubwo sobo na at least na barobaro kanenga ba korreki ba chinchiri obugima bono ago every time aga chirenka era arenge very open n'abantu bamwabo bahacyanka baragira banyanya chimbuli n'ebintu bingi bunebi ada none nyombeli yabo atenke abantu nabo bagakiri bakanyomba ngayitule twasoka bakore ibintu bindebi ke position yataite kwagacha agatebanga singencho nera tete workinga community rende ubugimo bwabere byagatako inspire abantu bande agateba kwagachinyo mbene ne kabisa the moment yacha kubeka materials nebintu binde mamwa bagacha kamadega ke mwana one kwale wanja uguru buri moisi kwagache otike kwagacha nka injera nene gura abantu bagoreki bagukwana agateba mamwa wanga mama mna mangana ama kebune bintu bye kenyo mungino lya kamadega ke mwana one utakunganjira amenya matuka mange nkorore kogendeta kunya goseseniwa umwana lya gaigino amangana lya mamu mwabo akamwa kotebe mamu mwabo nganje nkwaga chande oyo kore gya kora tigakore ebintu binde bigendere you know what am I communicating does it meaning mamu wana roche danger baki mwana one tiga nchendole kwa gukora kama mama ngukora nde nyumba na andorole king menyete ime na ande bugima bugendere omungwana uli agatebunga enchirale open uchesa abantu lakini bono mna to kwana bantenga makna do you know what na kolete nyombeli yane lakini mama to mutindigete antara amenya ime what does that communicate does it mean mama was some danger does it mean ene borogimboro you going to invest in ka so what happens you want to back or bintu nka bono nkito kukwana gaiga let's bring a conversation as a comment section by the way mangana iga ya borogi ya bunanga ndato nya kuba chinsa mo cha online ka umero mugano ya mumuga ketenera kweresa nga abantu basumbuire abana bae ande boigo kwarara de kusichi kwane chiko banga abantu bakoreire bana gete mwana nyale balenjira gete singinjo ya bwindete na gentu gete to a point abantu squeeze na kara mogocha chinse ino muri korora na bairi mogocha botuko ande bambi mwajiri oze mwacha se ino lakini muri gosoka kurwa ase mechi ino mwibure ga kyumwana one beranka ayigukora ogende abantu ba university ziko sinjo yoko bwago chanka phobia getenga seito jagiti ngenda konya komenya iskoya what's the solution a solution ne ria mangana iga na aro goseneji believe to kuchitwara oseno kwamini gete 2 minutes ebintu birebe abo igo maete onye kuro yo mubwa abantu bakukaneria abantu banda mabe na hayekia ongero sabira bamina mangana maya
Let's bring a conversation. Tell me in the comment section, do you have a story like that? No bwate mugano ingi buno yo, maybe through your experience na botoko nyora hints or here or there, lakini onde na ronya koromo gwanya koromo rogi na woy no bwate story in camera na maisolia nero ntebi angos comment section tumanyo pono ya ikabutu kubwa lero wana wanenche na rite nkorara mapema tindi kuba nana kubatika babe wetani saa moja bataraika abandi mbaro bacha abandi mbaro basokire kukinse bakiri barwa byabo bakari bono bwana ntikarite na bari babira mwana umumroyo omonero kuchikosoka kwende university next week bono nango na kusurikere yo nere ngo na gukora renge bintu byae byae jakogenda botuku bwa rero nari naika kinsa gichai kirange saa 6 botuku iga mwana uyo agenda nganso tukagenda siko tachikuirana nasogete njabono kanyo nyine naire kinsa kumbe nategerete ogo chikobwati omwana uyo akanyora taiye sakura tuwaikaange saa 7 akanyora omwana uyo yamisete nyumba agake patrol ngagara ndi agajekine cyo agenda kero kende mna marwira akira mwakerenje akanyora taiyo kerenda ko litanya taiyo aliera netaga dress oya kobeka bana kianga kyaka waire ngo muboli ngayo gochibana lende tutaraika kinsa tokoro ngobokale mno no prepare ndagira abana baku naliza kiete ko muboli wande inga mwana uyo tari nyumba kana igwete ngo mwana uyo tari nyumba nenja bono ngastukanganyolanga ekerata iyo nga yale guchekera abana banenje nari kinyangi tukona kobatika bako na gosoka soka nonye ni events jire kenyora tindiko takanga abana basoke ntamayichise bagenda bono nije nasoka tenkurangeria compound mae nonye kerenge ngayiyole nyare mwana wangu mrokadani utaruki nalingo chiko maboli ngayale okobora balende kurate gakwe kenyora nenche nganza bono kanyona atwaliro poba kanza gukura kosoka wijabu nchenkanyara bane ngasa chesting ngento ngokora bono goikandi kichinchira ngo report yengane abantu bamanye ngumwana kaliki misi kobwati kurwa chenkasoka gokia abantu batubona abantu bayigure abantu bagande bagasoka gokie para laiti abantu bakomiyoka abantu kuchisten chenkasoka kunyamira direct amana igete station pa angesana abana igete station pa ange sana no onde nyamira ko gendete go mwaka mwana uyo na kora matem ko nyamira boys na ite tenko anda lenge university ya kale ali like ko ganda ya sini go university ya rukula like kipi ugire dikeno ya kwate si epi mine na chuma to mwana o record ya sekero mwana na kimbo yaya mwana romo poa ana neno wono na ki mwacha kama nyora ono ntua ukabwa neke twairanie kunyamira twasoire nyumba ekero ngende talitangania simiera nere ichete gaikakonate eko akwe yesi omwana na kwate simia smartphone igapo diringo chikobwata mondo akakora kainacha kono yango na nyamira igombwate mist koli ntama yecheso omwana nanda akako akarona ko rete kurwari twakire nyumba bono twajagete komekia efora kumanyanga simia enja ya ikase kete ya igwe kera litangani na karona igete nyumba na gete gategwe na ndeige esimi ge close gesiekire gera mtecha so karana ta betu kuba njenga bwate simina ngajaga gwakira bona abana bamwe abo nganyare betakoletiki otomisiri korukazi yinse ichabu tukobona iyo kamwana kamwe abo ngale gakuru kunaumi agaja wake simiera ne simiana na gwa kabisa mwaka aso kayo mugano yo obo mwina sinini bono na kimwacha kumanyora bono mwana yo nero chiwake simi onya kotema
atoka taiko kutoka nande kutoka limo kutoka nande ya limo kutoka yana chu ucha gwikanga sana ne isimi ya mana umana kuigwa elio yo monda gukwana lakini hata lio soka lio biri gochese sesi sound yeta lio gochese simudia ote abana muigure gocho mnawi gugo nando umanya kumwirura ali akwana egento gekoro kunga koroba bone koroba inera bone kera kwana nali bono bantu bayagote umwanya rukonde nale kwendugu yani kurukufena feno yo bone rwebwate simieri kare kamwana kanka ngina wasiwasi oteba ekoroba ireri ikoroba nerere muino yo moja skari ne ende nerega ne ende nere matensa tamatebeti bono oiti sai bati sai tibokana tigato soka bono tokaleki chako cheki chikoro bichi sikore turama ke presento munyo ali naigwa bantu ba ukura kuruga ali gochi nke nyumba na kanyona ile ni nyumba uchira soka wije para na nywa linde ba marentire ba mureke gari twamuyenya litari okay na kimono yatoka kale atokaro sete sana tari bokwana tai akinia kero kumurigererio tari bokwana tai akinia kero kumurigererio so bongo bona bagutaka kuigwa lakini kwanza ikabare tai kuirani nechi nguru bono nabo como support yo mara gutara engane yene kyo yoro tomaka ono naro anama de mugeta che kiagara ntana korwa indo mngekyo nande ochabone chetini ko iranga engana yarenge yoko nkorera amaye kiagara nyono muntu nkorera amaye goja mugaso eno magatemu muntu ale konkorera usakorire yes aralia ndeni gonso James Momanya Charles